Hmaisa bik ah caan ṭha sunglawi in pe leh saltu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. Thuthang ṭha rung rak suak khawmtu fanu fapa nan zate tlunah taksa thinlung thlarau damnak thluasuah thar Bawipa in lo pe hram seh. Amen. Tuiṭum ih kan crusade ah kan thupi ding kha Bawipa ih tumtahmi le timtuahmi ti kha Efesa cabu kan zir ding ti kha si. Tuihsun ah Bawipa ih lungawi zawng hawl uh ti kha Efesa bung 1nak a bung 5nak ih ta kan sim ih bung 1nak kha ziangmazat lai kan sim zo ih tuizan ah bung 1nak sim ṭheh thei kan tum ding ih sun zirnak ah kan pehzom leh ding ih a cang thei a si ahcun tuiṭum crusade cu Bible ca te keng thei sehla, telephone sungah um pam ti lo tein a Bible ca te keng thei sehla, Bible ca sungah khan cang khat hnu cang khat ka sim ding ih, a ṭul deuh ka timi tete, thufang tete kha simfengnak tete kan nei ding ih, cuticun cang khat hnu cang khat tein tuiṭum ah Efesa hi bung 6 tiang a um ih, a zate sim ṭheh thei kan tum ding ih, tuisun ih ka rel zo vekin sual thu, rundam thu, Khristian nun ti vek ih Laimi crusade kan tuah ih pungti ni deuh ih feh kha tuiṭum kha si zik lo ih a cabu rori ih zir kha, kan ram khal in ṭul zet tiah ka ruah ruangah 2008 hnu ih crusade ka tuah ahcun Galati cabu ti vek maw, Hebru ti vek, Galati, Rom ti vek, Efesa ti vek hi, cabu cabu ih zir hi ṭha zetin tiah ka ruat ih, ziang ruangah tile cuih kan zirnak cun kan Khristian nunah dinhmun hnget in pe ṭheu tiah ka ruah ruangah tuiṭum khalah cucu kan run zir ding sehla, Bawipa ih tumtahmi le timtuahmi ti kha si. Efesa bung 1nak ihsin, bung 1 cang 1nak ihsin ka run lan vivo ding. Pathian lungkimnak vek ih Khrih Jesuh ih tirhthlah keimah Paul in Efesa khua ih ummi Pathian mi pawl Khrih Jesuh thawi nan pehzom awknak ah rintlak ih a nungmi nan hnenah hi ca hi ka lo kuat. Kan Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih ih in zaangfahnak le daihnak lo pe hram seh. Hitawk zawnte pakhatte sim ka duhmi cu Pathian lungkimnak vek ih Khrih Jesuh ih tirhthlah keimah Paul in, Paul ih cakuat Galati ti vek maw, Efesa ti vek kha seh, Rom ti vek kan siar si le, thuhmaihruai a ngan tikah Paul in a ngan ringringmi pakhat cu Pathian ih lungkimnak ih Khrih ih tirhthlah a simi keimah Paul in a ti lo si le, Pathian ih amai duhnak ih a hrilmi Paul keimah Pathian ih tirhthlah in ca ka lo kuat ti thufangte kha a ngan ta ringring. Cumi te cu ziang ruangah ka run sim duh ta ti le, Pathian ih lungkimnak vekin ti si lo si le, Pathian ih hrilnak vekin tite kha ziang ruangah cucu thu a rel duhmi a rel hlanah cuih ṭongkamte cu Paul in a hmang ṭheu ti le, Paul hi Jesuh Khrih tirhthlah a si, Pathian Thuthang ṭha phuangtu a si hi amai duhnak ih thok a si lo ih, amah in a hril ruangah a si lo ih, amah in a uar ruangah a si hmaisa lo ih, amah ih a hril hlan in Pathian in a rak hril ih, amah in cuih Pathian Jesuh Khrih tirhthlah a si ding cu keimah ka lung a kim a si a ti hlan ihsin, Pathian in amah kha a nu ih pum sung ihsin a rak hril zonak le Pathian ih hminsinmi a rak si zonak le hi ka hnaṭuan hi keimah ih phurnak men ih ka ṭuanmi a si lo ih, amah Pathian in ka hril hlan ih in hril ih in fial ruang ih ṭuan ka si ti kha Paul in hmaisa bik ah a langter ṭheumi a si. Pathian min thangṭhat in um seh. Minung in kan hril cin a um ih Pathian ih in hril cin a um. Cu zawnte cu tuihsun in ka rel vekin, zirhtirnak tampi a ummi sungah tuiṭum cu thu, upa hlir kan si ruangah tuihsun in ka rel vekin, nu le pa thusim kan ngai ding ti vek kha rel caan tla si lem lo ih, curuangah Baibal ca Pathian in ziangso in tumtah ih ziangso in timtuahsak ti sawn kha kan run rel dingmi si ruangah cute cu ziangso ka run rel duh ta ti le, Zoi hla ti ka thei lo ih Farmen par ih sakmi hla ka uar zetmi pakhat cu, piantharnak hi phurnak le uarnak men a si lo. Pathian Fapa Jesuh Khrih nun nei a si. Nun hlun a cem ih sersiam tharmi milai thar kan si ih Satan uknak sung ihsin Pathian uknak sungah kan lut a si ti Pathian min sunglawi seh law. Cuti ziangso run sim ta ka duh ti ahcun thil timi hi lar caan a um ih mipi in kan uar caan a um ih kan bawr luaih luaih caan a um. Ṭhimnak ah evangelist van lar deuh caan tla um ih singer lar deuh caan tla um i, cuvek ah mipi hin a tulai cu hi vek si hi a ṭha ti, a nuam a si ti kan hril ṭheumi a um i, cucu Paul in Jesuh Khrih tirhthlah a si hi a phur ruang le a uar ruang le aman a hril ruangah si loin Pathian sawn in amai lungkimnak i hrilmi ka si ti. Hallelujah! Nangmah i na hrilnak men a si ahcun tuni na hrilnak thinlung khan na phur lo caan le na hril leh lo mai ding. Hitin ka van rel ta ding i, tulai ah hin platform kan ti ding i, Mirang ṭawng kan san ding i, stage kan hmang ding i, stage par minung si hi tulai hin a lar zet i, tu ṭhimnak ah a suraw ti vek lam kha sisehla, cui hi pulpit kan timi le stage par rengreng hi tu ṭhimnak ah music thiam deuh ti vek khal, hlasak thiam deuh ti vek khal sisehla, leilung tlun secular lam i lar lem lo khal sisehla, hmunhma nei lem lo khal in, hi pulpit parah hlasaknak in si maw, thil pakhat khat in si maw, hmunhma lak a ol zet i, tulai ah singer si le evangelist si ti vek tla mi in a nuam ding ti ruat i, phur zet i hril a olte. Asinain nangmah lam ruang i hrilnak a si i, na sung i Pathian thlaici nung taktak a nung lo a si ahcun, khai na hril caan kha a cem ding i, na sung i nungtu taktak Pathian thutak an ṭam citiate pakhat tal a nung a cangvaimi a um lo a si ahcun, khai na hrilnak thotho khan nehhnu le leilung tlun umnak na hril leh thotho ding. Hitin ka rawn sim ta, kei kan thu feng theinak dingah 2004 kum ah khan kanmah evangelist, CEF evangelist pawl le Tluangzo group kan timi kan thei ding i, Tluangzo group hmangin Hakha ah revival pi a tlung i, zan 200 le zan 40 reng lo kha zan khat hman cang lo kan khawm si. Thlarau revival a tlak i revival pi um lai ahcun ziang tluk a nuam ti le, khi tluk Hakha dai ah khin zan ah kan sermon i biakinn in tlem lo ruangah khan lengah kan khawm i, kannih biakinn bo ute ah khan thuthang ṭha simtu pawl tonak in tuahsak i, lengah liha pinah mipi minung 700 lai an ding i, an to i hla kan sak i an ding i, thuthang ṭha kan sim ding ti kan din cia le ruah a sur i, zohman tlung hlah uh ti a ṭul lo. Cui revival um lai ahcun Hakha ruah sur lakah dingin mi in Pathian thuthang ṭha an ngai pei si. Cutikah evangelist si kha nuam zet i, a singer an lar evangelist si kha nuam zet, minung a thawng hmai thu kan rel tikah mino thinlung hrekkhat ah hin evangelist si duhnak thinlung kha suak. Cu lai i evangelist kan tam dan cu mak tak hi si. Laizalte kan timi ka tahmi te khi, Hakha zalte khi, Tluangzo le group pawl khan pai ṭheu hai kho, an lar vang lai tak cu sisi. Mino pawl khan pakhat in Ṭial Uk i design kha cawng re. Pakhat in Sia Zakian i design hi cawng re. Re khat. Zalte Bible ca pai Hakha khuasung i vak hi a minung 10 siar, 60, 70 kan um si. Asinain minung i kan uar zong, minung i kan hril cu kha kha si i. Asinain thubuai nun um ruangah Hakha HB in Tluangzo group le Sia Rual Uk, Khuitawk Baptist kawhhran hmanah biakinn on sak lo ding ti pawl an run suah tikah, annih ngai ve dan ahcun evangelist kan si ding i, mi hmaiah thu kan rel ding i, min in cawimawi ding kan nuam zet ding hmang tiah ruat pawl kha. Cuvek lamlam, nan biakinn ah thuthang ṭha kan sim thei ke maw ti dil hmanah siang lo hlir a si tikah, thla li thla nga a run rei cun, khai revival lai le mipi uar lai i phur zet pawl kha rindan vek a run si lo ahcun, sung i nung ngaingai um lo i, Pathian amah sawn i hrilnak ngaingai hminsinnak an neih lo ahcun, an tuah kel khan tuah leh mai si. Cucu Laimi in kan theihthiam ṭheu lo ruangah, a rak piangthar dah nain tu hi a tlusia kan ti. A piangthar dah a si lo, a thar lo ta rengreng si kha pa kha. Ziang ruang ti le Pathian fa si hminsinnak taktak kha a sungril a um lo ti ka sim duhmi si cu. Paul in hi tirhthlah ka si hi keimah i hril a si lo i, keimah i duhnak i thok ka si lo i, amah Pathian sawn in in hril i, amah i lungkimnak i feh suak ka si ti. Hallelujah. Hril le hril lo thu ti ahcun kei tla hin tui rawngbawltu si hi ka hril hrimhrim lo. Ziang ruangah ti le kei ka pa hi pastor a si ve i, pastor innsungsang i si ṭhanglian kan si tikah, pastor innsungsang si a har zia hi a theitu ka si i, kan kawhhran hi, kei hi ka nauhak te ihsin Baptist ah ka um i, LBA ah BTI ka kai tiang LBA ram i si ṭhanglian ka si i, ka pa hi CJC a si i, CJC ah pastor a ṭuan i, inn 11 hrawng tein kawhhran an rak din i, khalai CJC hrawnghrang tla kha cu, Bawipa in in fial ti i, Mah te fak hi an tam thei tuk i, Thlarau in sim lo thei lo in in tuah ti kha tam thei tuk i, kannih Baptist vek i kan lo tlawng ding ti cakuat ta tla um cuang lo. Zanlam thim zik zo le an ra thleng top top kha si pei. Lepansawng tla cu, Lepansawng i ṭha hrang lian ka si i, Lepansawng hrawnghrang tla cu kan thei awk si. Nikhat ei, nikhat hawl kan si mai, kar khat ei, fangfai kan neih cun kan hna ngam ve mai. Rin lo pin Thlarau in in fial ti hi evangelist run thlun mino 30 tla rin lo pin an ra thleng ṭheu i. Ka nu le ka pa an um lo lai tla, keimah lawng ka um lai tla an rak thleng. Voikhat cu Siahrang Bik Ceu in minung 30 hrawng run hruai i, zanlam nazi 3 hrawng an ra thleng top cu si mai i. An zate van ei dingmi rawl meh cu sim lo, fang van suan ding hmai kan nei lo. Cutikah kan pastor pa, Baptist kan pastor pa, Reverend Nawl Hmung in, "Tuiṭum cu na nu le nan um fawn lo, hi hmuahhmuah ziangtin na cawm thei ding, kawhhran khual ah kan ruat men ding," a ti. Fang dip khat a rawn ret i, a fang suan ding cu um i, a rawl meh suan ding kha um lo i, ka tlangval lai ihsin khual darnak dingah paisa cawi in ka vak dah cia i, ziangtluk hrawnghrang an cam pei aw ka ti, va feh siapa ka ti, awi ti, ziang tik tiang cun an cam ke ka ti, Thlarau i ṭul ti dan dan si mai a ti. Ka beidong lutuk i, Thlarau hin kar thum lai ṭul ti ke ti hi ka phang tuk i, ka rel duhmi cu pastor kan harsat zia theitu ka si. Hi vek hi pastor van si ve ding hi cu a ziang ti hmanh ka hril lo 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 i, ka nu hin ziangtluk i zu ka rit khalah ka lu parah kut suang in thla in cam i, na nauhak te ihsin nang cu Pathian na ṭuan dingah ka lo hlan zo in ti le ka thin a heng i, pastor ka pa pastor a ṭuan ruangah kan farah tuk i, kan duh vek hmanh in tlawng kan kai thei lo, a ziang pastor cu na rel ka ti ringring i. Asinain 96 December ni 24 ah zu ka ritnak lak i ta, mi caw ek hlonnak lak i ta Bawipa in in ko i, keimah in ka hril hlanah Pathian sawn in hril i, cuih a duhdawtnak thu cu kan sungah a ret hnu cun kan taksa dan i kan hril lomi sawn khan amah in in hril i kan sung i Thlarau a ret hnu ahcun kannih duh le duh lo lam si loin amah i duhmi kha duh ve ding sawn ah Bawipa in in zir i, kan duh cih mai lo nain nitinte Thlarau Thianghlim in hruai zar ahcun tuah hin piang non leh khal sal si ding la, tui ka hnaṭuan ai bang i ka hril ding hi pakhat hmanh um lo. Pathian in sunglawi seh. Cucu ziang ruangah ka rawn rel ti le, Bawipa i duhnak kha hawl uh ti tuisun ah ka rel i, cuih a duhnak hawl thei ding le thei thei ding cun tlusia zo hnu minung lamah fimnak a tlasam i, cuih a tlasam a si ti theitu Pathian in leilung semtir hlan ihsin kannih cu a Fapa Jesuh Khrih thawi kan pehzom awknak thawngin vanlam thluasuah famkim kan co theinak dingah a Fapa Jesuh Khrih ah leilung semtir hlan ihsin kannih cu in hril zo a si. Pathian min thangṭhat um seh. Paul in tui ka dinhmun hi keimah i ka hrilmi a si lo a ron timi tak le amah i duhnak si loin Pathian i duhnak sawn in a si ti kha ziang ruangah ka ron rel ta ti le amah i Paul duhnak kha van rel hmaisa ding. Paul hin ziangmi a rak duh i, ziangmi a rak ṭan bik i, ziangmi thihpi a rak ngam ti le amah i biaknak Judah biaknak kan timi kha si. Cuih Judah biaknak cu Moses dan thlun i lenglam vun zim tan i Pathian in Moses hnen i tuah ding a timi hmuahhmuah tuah i tuah lo ding timi hmuahhmuah tuah lo ṭheh i cuticun Pathian lungkimter kha a rak tum i cuih dan zirhnak lamah siseh, Moses dan lawng hman si loin kan pi le kan pu pawl in a ṭha lo an timi an serhmi hmuahhmuah dan thlun lamah cun ka khukṭhirual lakah zohman in tluktu um lo i Moses dan lawng a si lo, Judah dan hmuahhmuah kha famkim zetin ka thlun a si, tiah amah Paul rori in tette a khan i Judah mi pawl hin ziangmi an nei ve ti le Moses dan ah Pathian in Moses hnenah tuah ding tuah lo ding ti a simmi dan lawng si lo hin anmah in an serhmi thil tampi um ve cu. Laimi hin ziangmi kan serhmi um ve ṭheu ti le kan fiang theinak dingah tuṭhimnak ah Lai tlang lam a si ahcun lamzinpi ti vek hin a feh i lamzin a pit hi tawk i inn um pawl kha lamzin i sunmi pawl ti vek ti kha vek kan rak serh kha maw a ṭha lo ti vek. Kha ziang ruangah so ṭhat lo tiah ka sut hai i kan pu pakhat ka sut i ziang ruangah so hi vek hi Laimi in kan hrial ṭheu, a ṭha lo kan ti ka ti. A khuavang pawl in an duh lo a ti. Ziang ruangah ti le khuavang pawl hi lamzin an ra zo i feh tlang an duh le inn in a rak kham i an thinheng i khuavang in an cam ṭheu a ti. Cu lamzin cu a kuih si ziangah maw an kuih ve mai lo i ka ti, an kuih thiam lo si pei cu. Laimi hin a sul le lam kan theih lem lomi kan ṭih zetmi thil tam zet cu. Ka ron ti duhmi cu, Laimi hin an rel tam bik a theihmi cu June thla le July thla hi nupi ṭhit awk ṭha lo ti si. An hrial cu maw June thla hi? Ziang ruangah June thla hi nupi ṭhit cu ṭha lo ka ti, a thla hrimhrim a hmin ṭha lo i June thla ti si. June ngai awknak si lawm si, a ti si. A si le si a so June thla hi nupi ṭhit cu June ngai awknak a si ahcun Lai ṭawng in ZUN June, June ngai cu Z in kan ngan cu maw? June thla cu Z tal in ngan hai sehla, ZUN June thla ti si sehla, a hmin rengreng hi June, June ngai thla a si kan ti ding si si, JUN in ngan ko ual ka ti kha le a si lo, an ti ringring. Kha kha ziang ruangah Laimi thinlung ah June thla i nupi ṭhit cu a ṭha lo tiah kan rak ruat ti le, keimah ka hmuh dan maw? June thla cu kan kha kha ṭawng cun catkeuh thla kan ti, rilcat thla kan ti. Ziangahtile Lai dan, Lai lam mi kan si tikah kum khat sung i lo hna kan ṭuanmi hmuahhmuah kan tharmi kan ei ṭheh caan si. Kan ṭuan laimi le thar deuh hrih lo. Khami karlak i kan harsat bik lai ah kan fapa in nupi tla ron ṭun pang sehla, kan harsat tuk ruangah puai tuahnak maw kan cem tuk ti an rak phan tuk ruangah kan nu le kan pa khan June thla nupi ṭhit cu ṭha lo hauh khaw ti an ti. Tuini tiang kan hrial ringring. America nan thleng, Australia nan thleng, June thla nupi an ṭhih ziang piatana pakhat an um cuang lo. Ka ron sim duhmi cu ziang si ti le, Paul hi dan ngainami a si ruangah Moses dan lawng hman si lo, Judah mi kan pi kan pu pawl in tuah lo ding an timi hmuahhmuah cu ka hrial thluh i, tuah ding timi thlun lamah cun ka rualpi zohman in ban tuan um lo, tiah a ti. Tulai ṭawng ka ron sang ding i, an mai san lai dan ah khalai caan i tlawng ṭha bik Gamaliel tlawng timi ah Moses dan zirnak ah a net tiang zir bantu pa a si i, ziangvek minung a si ti le tulai ṭawng cun PhD kan ti ke cu ti, a ṭhehnak kan ti ruangah an mai san ah PhD ti um lo ding nain, cumi dan hmuahhmuah zir ṭhehtu a si tikah anih a ṭan bikmi cu ziang si ti le a Judah biaknak dan kha si. Cucu annih in dan thlun i Pathian ti lungawi ding i an puan rero lai ah ngakai pawl, Peter le Paul in Moses dan thlunnak in Pathian lungkimter a si lo. Kan thlunmi Jesuh Khrih zumnak thawng a si ti an ron phuan cia cun Paul i a duh lo bikmi cu khai Thuthang ṭha kha si. Ziang ruangah annih pawl i phuanmi Thuthang ṭha cu Moses dan thlun a ṭul nawn lo i, Moses dan kan thlunnak thawngin Pathian thawn kan rem aw lo i, kan thlunmi Jesuh Khrih zumnak thawngin a si ti Thuthang ṭha an puan le ve tein Paul in ziang a ruat cih ti le, hi zirhnak hi cu hiti kan zoh men a si ahcun Judah biaknak kan zirh dan thawn a kawk ka lomi a si ruangah kan biaknak siatsuah theitu a si, tiah a ti ruangah a biaknak a ṭan tuk ruangah cui Khristian zirhnak, dungthluntu pawl i zirhnak cu cimit dingin zumtu hmuahhmuah an ci timit thluh ding le hi zirhnak hi leilung tlun ah um nawn hrimhrim hlah seh, tiah a biaknak a ṭan tuk ruangah Khristian mi tiang hrem i rak thattu pa a si. Sihmanhsehla ti ka ron rel takmi kha si cu, a duh lo bikmi zirhnak a hril lomi kha Thlarau Thianghlim in tuihsun i ka sim kha Damaska dai ah Thlarau Thianghlim in a ron thleng le ve tein Saul sinak in a tlu i mi thar Paul i a thawh le ve tein hmuhdan thar, ngaidan thar, ruahnak thar, nun thar khi mi thawn tho, hallelujah. Cui Jesuh Khrih nun a neih cia cun a huat bikmi zirhnak hi Pathian nih a rami fimnak a si ti a theih tikah cui Thuthang ṭha cu thih ngam in a ṭan i, cui ka lo simmi Thuthang ṭha hi Galati le phei ahcun ziang a ti? Minung nen i ka zirmi tla a si lo i, minung i kan phuahcopmi tla a si lo i, leilung semtir hlan ihsin Pathian i tumtah ciahmi a si, kumkhua daih a siat thei lomi thu a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cui Thuthang ṭha phurtu ka si hi keimah i hrilmi a si lo, Bawipa i tumtahmi a si ti kha Efesa bung 1 thuhmai hruai ron nganmi a si. Cang thumnak tuihsun ah ka rel zo, ka ron share vivo ding i a zate sim ṭheh ka duh ruangah. Kan Bawipa Jesuh Khrih i Pa le a Pathian cu thangṭhat si ko seh. Ziangahtile Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin kan thlarau hrang van thluasuahnak a phunphun kan hnenah in pe. Khrih thawi kan pehzom awknak thawngin Pathian in kannih cu amai hmaiah mithianghlim le mawh nei lo si dingin leilung a sersiam hlan hmanin amah i ta ah in rak hril zo. In duhdawt ruangah Pathian in Jesuh Khrih thawngin a fale ah in cangter ding cu a lungawi zawng le a duh zawng in rem a rak ruat cia si. Tuisun a malte ka rel ih, leilung hman a semtir hlan ihsin kannih cu a Fapa Jesuh Khrih sungih um ih, cuih Jesuh Khrih sungih kan umnak thawngin Pathian thawi kan rem thei awknak ding le thlarau lam thluasuah hmuahhmuah kan co thei ding cu leilung semtir hlan ihsin Pathian ih duh zawng le a rak tumtah ciami a si. Pathian min thangṭhat um seh. Tuiṭum hi Pathian ih tumtahmi le timtuahmi ti kan zir ding ruangah na nunnak ah Bawipa in ziangmi a lo tumtah ti theih hi a sunglawi bik. Pathian ih tumtahmi, Pathian ih idea theih ziang tlukin a ṭha timi malte tuiṭum hi kar khat sung hitawk kan hlawm awk dingmi cu si. Hitawk ṭheh le hmaikar kha hmun dang ah si ding ruangah, kar leh khal hmun dang si ding ruangah hitawk cu tukar vial si mai ding ih, ṭheh le Bawipa ih damnak caan ah in pek si le Zophei lam, Senthang lam, CCF lam le Chain Fellowship kha in sim ciatu an si. Thla khat le hrek lai cu kan um ding nain kar khat lawng hin a caan kan hman thei ding ruangah ka ron sim duhmi tak cu India tlawng kan kai lai pakhat te ka nunnak ka hngilh thei lomi cu India tlawng kan kai lai ah, Bangalore tlawng kan kai lai ah tui telephone kan man ṭheumi vek hi a rak suah pek kan ti pei cu India ram khalah khin kan rak hmang an thawk pek kha si ih, handphone kan rak nei thei ve kha kan lungawi tuk, kan rak duh tuk ih, cumi ahcun tui U Mobile ti vek maw, Maxis ti vek pawl SIM card tete kha, kha vek ah khan India tlawng kan kai lai pakhat te SIM card hmin an rak suahmi cu Idea timi te an rak suah cu. Idea timi SIM card te an rak suah ih ka duh tuk, ka rak hmang ih Idea timi te cu an rak caw ngei, an thiam zet ka timi cu Bangalore khualipi highway ah khin signboard tumpi an ngan ih, cuih Idea timi SIM card te cu a datpung te kha tlunah an ben ih, a hnuai ah ziangmi ca an ngan ti le, "Idea can change your life," timi te an ngan. Idea hin na nunnak a lo thleng thei, ti si. Ka nolh ding. Leilung tlunah ziangmi a cak bik ti le idea cak bik. Tui leilung tlunpi in a duh bikmi hi democracy idea si cu maw? Cui democracy idea kan timi khui tawk an rak thok ti le Greek mifim pawl Plato le pawl in an rak thokmi si ih, Socrates le pawl, Plato le pawl, Greek mifim hmaisa pawl in democracy uknak zalennak timi hi an rak duh tuk ih, cui idea cu an rak sim rero tikah Rom pawl in an rak cohlang lo. Ziangruah Rom pawl an rak cohlang duh lo ti le Rom pawl in khakha Rom pawl ih leilung tlun pumpi an uk lai san a si ih, Rom ih leilung tlun pumpi uk hlanah Greek in a rak uk hmaisa ih, cui a rak uk lai ahcun Greek in aana in leilung tlunpi kha uk ih, cui Greek hnen ihsin Rom, Greek kha Rom in a ron neh tikah Greek mi pawl in ziang an ti? Minung pakhat thuneihnak ih leilung tlunpi uk awk hi a ṭha lo. Democracy zapi thuneihnak a ṭha sawn ti kha an ron sim rero tikah Rom pawl in Greek mi hrokhrawl pawl anmah hmuah an cah lai, power an neih lai ahcun kan uk vek leilung tlunpi an uk. Kannih in kan ron neh le ve ten kannih kan ṭha lo in timi hi thupan a si, an ti. Cui idea, democracy idea cu an cohlan sak duh lo. Asinain cui idea a suahtu Plato le pawl, Socrates le pawl an thih thluh hnuah tuni leilung tlun in cui idea cu a hmang rero ih leilung tlun a duh bikmi cu democracy si cu. Ka ron sim duh cu ziang si, khai idea a neitu pawl kha an thi nain idea cu thi thei lo. Zumtu na sinak ah, zumtu ka sinak ah Bawipa ih tumtahmi le timtuahmi thei thei ding cun Pathian ih idea hi ziangmi a si ti na theih ve ṭul cu. Hi Baibal ca thei thei ding hin a ngantertu Thlarau Thianghlim ih idea hi ziang a si ti na theih ta lo ahcun, Khristian kan si, Baibal ca cu kan siar ding si na ti na siar ve ding ih na ihmu rero, okay? Baibal tlawng kan kai lai, kan rualpa ih that thei lo. Khai Baibal ca an pe hnu te ziangah so ti, ka ihmu thei lo, Baibal ṭawn ah ka hmang ding. A ih phei hna siar ih malte a hmai ah hup ih ih that. Cu cia cu kha. Siafa hi thu a thei tam ih, amah siafa hi thu relmi ka ron rel kei. Siafa in hai khawl pan Baibal ca hi a siar ve ti. Mah siafa hi relmi si. Min siar in ti hai seh ti nipi zing ah an inn hmai hrawng ih minung a vakvai an tam deuh le a siar a ti. A vakvai an um lem lo le a khup a ti. An inn hmai ih mi an vakvai deuh le a siar ih mit khar thawn ti hin a zoh ih Johan bung 15 a thleng ih Jesuh in sabit ruang cu keimah hi ka si a ti. A ti e, Jesuh hi Pathian fa hmang ka rak ti, sabit ruang so kan rak biak a ti. Nupi ti aw, ti ra aw, Jesuh kan bia nawn lo ding, lai dan ah kan kir ding a ti. A ziang maw papi cu ti lo li na ṭhin mai, ziang kan biak lo khi ti. E, Pathian fa hmang ka ti ka lo biakpi na. Hi tu tiang sabit hri men si kan rak biak a ti. Nupin a si lo ding, tahṭhimnak a ti si ding, tahṭhimnak a ti lo, sabit ruang man ah a taktak ka si a ti si. Ol zet cu. Cun Bible ca hi siar ve peih deuh ding cun ti feng ve ta tu lo ko. Tuini tiang fiang lo cing hi tluk nan siar peih hi ka lo fak tuk. Nan siar peih lo hi ka mang bang lo, nan siar peih hi ka mang a bang sawn. Fiang tla fiang ve lem lo, thazaang tla ngah ve lem lo. A ziang so ti can ti tla fiang lem lo ya, a Khristian ka si ti siar ve ring i nan siar peih hi mak ka ti lam sawn cu si. Ka run rel duh tak sawn cu ziang so ti le, cuih thazaang la thei ve ding le fiang thei ve ding cun a ngantertu leilung semtir hlan ihsin cuih Pathian tumtahmi thuthup kan theih theinak ding i Pathian i in rak tiamkam ciami Thlarau Thianghlim kan co ngah a ṭul a si ti. Pathian sunglawi seh. Cucu kan co a ṭul ti kan theih hlanah Pathian in a thei i kan ṭulsammi taktak hi cu tuisun khal i ka rel kha dil thiam a ṭul lo, thlacam thiam a ṭul lo. Nun hi thlacam a si ka lo ti kha. Laimi kan thlacam kan thiam tuk hi, thiam cu ziang thiam kha cu ṭha cu ṭha nain thiam ruang i san cu si la, Laimi kan thlacam cu in san ko ding e. Rawl ei zik khal Eden hmuan i thok ring ring hi Laimi hi kan si. Mirang pawl ti ve kha ti ka Laimi zong thla an cam lo ko. Rawl le zing le Bawipa ti le rawl hrang kan lungawi ti, amen an ti mai. Kannih cu khat in kan hel. 2010 maw si 9 saw Sia Ṭha Nei Fai thawn Falam biakinn pi ah khin crusade kan tuah cu. Senior pastor pension zo pakhat kha tuisun ka rel vekin special thlacam cun thiah si lo. Bawipa damnak cahnak in pek i ka lungawi van ti mai ding kha. Maw Bawipa, muvanlai bangin Falam khuatlunah ka thla ka phar i ka zam i thlanmual pali ka hmu. Pa Thangkhan thlanmual lamah ka feh i Pa Torhrang Rosum i kum 36 kan hnaṭuanpi in thihsan. A thlangta Biak Lian kum 22. A upa pa thi ti tla si cuang lo hmang e, mino tete tla an thi. Culai ah kei na sal santlai lo. Kum 66 le ni 27 in hmangter i ka lungawi ti. Laimi kan thlacam cu ngai lo. Bawipa damnak in pe ka lungawi van ti mai. Mithi cia hmuahhmuah le muvanlai bang i Falam khuatlun i thla van phar i van zuang. A ṭul lo kha kha. Kan ṭul le kan sammi taktak hi cu ti, leilung semtir hlan hmanin a Fapa Jesuh thawi kan pehzom awk ahcun Thlarau lam thluasuah famkim pek ding hi leilung semtir hlan ihsin Pathian i tumtahmi le a rak duhmi sawn cu a si. Pathian sunglawi seh. Ca sarihnak ka lan cih ding. Ziangahtile Khrih a thihnak thawngin kan sualnak cu ngaidam a si zo i a luatmi kan si zo. Pathian in a zaangfahnak cu kan hnenah tam zetin in pek ruangah a zaangfahnak cu a tum lawmmam so. Pathian cun a fimnak le, cang kuanak zawn te kha min sim tlak si. Pathian cun a fimnak le a thukmi a thutheihnak in a tumtah ciami cu a tuahsuak i Khrih sungin kimter a duhmi a thuthup cu kan hnenah a langter zo kha. Leilung semtir hlan ihsin Pathian i a tumtahmi le tuah a duhmi a thuthup cu kan hnenah a langter zo a si. Thuthup a si kan rel ding. Jesuh in ziang a ti, vancung uknak cu thuthup a si, ti ho kho. Ka nolh ding. Jesuh in ziang a ti, vancung uknak cu thuthup a si. Paul in ziang a ti, hi thuthup hi a hlanah cun Pathian in a rak thup i, sikhalsehla zaangfahnak caan a thlen tikah a hlan i a rak thuhmi thuthup cu kan hnenah phuan in a um. Hallelujah. Thuthup ka lo sim ding, mi hmuahhmuah in thuthup theih a theih lo. Mi hmuahhmuah ih kan theih le thuthup a si lo ding. Vancung uknak hi thuthup ho khaw si. Asile zoso thuthup cu thei ṭheu? Ka sut ṭheu hai, zoso thuthup thei ṭheu ka ti. A ngenah an thei ṭheu lo ai, thuk tuk in an ruat si pei cu. Thuthup theitu pawl cu nunau pawl an thei ṭheu lo ziang ka ti, ziah ti thu an duh tuk ka ti. Thuthup hi zo in an thei thei bik ti le nunau pawl hi thuthup an thei thei. Thuthup thei ding cun thuduh a ṭul. Vancung uknak hi thuthup ho khaw si. Co ngah ding cun duh a ṭul. Ka nolh ding. Cucu tu ṭum ka lo summi si cu. Jesuh in tusun ka rel kha, pianthar timi, hrinsal timi ṭongkam hi Jesuh in tlangpar khalah a zirh lo, nelrawn khalah a zirh dah lo ih, biakinn sung khalah a zirh dah lo ih, Jesuh ih thuzirhnak pohpoh khi va siar aw. Piangthar timi ṭongkam voikhat hmang thuzirhnak ah a hmang dah lo ti tusun ah ka sim kha. Nikodemu thawn an ton awk lai ah zanṭim ah voikhat te cia a hmang ih, cucu zirhnak ih a hmanmi a si lo. Ziangmi sawn so in zirh, vancung uknak nunzia le Pathian ih duhnak kha nelrawn ah a zirh ih, tlangpar ah a zirh ih, dungthluntu pawl hnenah a zirh ih, cucu vancung uknak tiah a ti ih, asinain cuih vancung uknak cu thuthup a si tiah a ti. Tahṭhimnak hlir in vancung uknak cu a rel ih, a dungthluntu pawl an fiang thei nawn lo. Voikhat cu thu an sut ih ka duh zetmi cu, Bawipa, ziang ruangah so van thu in zirh le fiang tein zirh mai loin, ziang ruangah so tahṭhimnak hlir na hman? Kan fiang thei lo an ti. A ngaitu kha an fiang lo, kannih kha kan fiang lo an ti. Hrampi tahṭhimnak sim cu maw? Lo neitu tahṭhimnak a sim cu maw? Sur tahṭhimnak, anṭam ci tahṭhimnak, a rel rel. Pakhat hman an fiang lo tikah an va sut ih, ziang ruangah so ṭha tein sim men men, ziang ruangah tahṭhimnak lawnglawng dan kan fiang lo pi an ti. Jesuh in ziang a ti ti le, ziang ruangah so tahṭhimnak ih ka rel ti le ngai law, vancung uknak tu ih ka relmi cu thuthup a si ruangah ngai. Vancung uknak thuthang ṭha hi mizate thawn an ṭan awk lo a ti. Kawl ṭong ka hmang si cu. Mizapi thawn an ṭan awk lo ti si. Ziang ruangah tiah an sut tikah, tihnimtu Johan hnen in an feh lai ah khan ziangmi cia so hmuh nan duh ti. Johan hnenah nan va feh ih nan feh nain Johan in keimah thu a sim ih Johan ih simmi taktak cu nan cohlang duh fawn lo ih, kei ka ra ih ka sim ih vancung uknak cu thuthup a si ruangah ṭha tein lo sim khal sehla a sunlawi zia tla nan thei lo. A duh tla an duh ngaingai lo. An duh ih an lo thlun si maw? An ti. Ziang a ti ti le, kei in thlun cu ziang ruangah in thlun ti le, sang ka karhtermi ei an duh ih, mangbangza ka tuahmi hmuh an duh ih, vancung ihsi ka run kenmi thuthang ṭha ngaingai thuthup cu a sunlawi zia kha an thei lo, an duh lo ruangah an hmaiah pe khal ningla vokpi hmai ih lungto, lungvar thlak vek a si ding ih, a sunlawi zia an thei lo ding ih, cerbek lakah an pal men ding sisi, tiah a ti. Ziang ruangah ti, Jesuh ziang a ti ti le, thuthup a si ruangah ti. Ngai law, himi thuthup co ding hin zianghman tantami an nei lo ih, cuih thuthup co ngah ding cun thuhmi a si ruangah a hawltu taktak, a duhtu taktak, keimah ruang ih tantami a neimi lawng ka pek ding. Hallelujah! Cumi cia le ka duh zetmi cu Piter in ziang a ti ti le, eh, Bawipa, cuih vancung uknak thuthup cu tantami a neimi lawng maw na pek ding a ti aw ti. Ka duh zetmi cu Piter in cuti si ahcun kei cu ti, na sang karhtermi ei duh ah ka lo thlun lo ti. Mangbangza na tuahmi hmuh duh ah ka lo thlun lo. Ka nupi ka tan, ka inn le ka lo ka tan ih, ka sur ka tan ih, hoko ka lo thlun a ti. Tantami neimi hnen lawng ih thuthup na pek ding a si ahcun Piter in pe aw ti. Hallelujah. Ka duh zet ih cu Jesuh in Piter tuan tuk ah in cawh hlah ti. Ka hmin ruang ih a nupi siseh, a inn le a lo siseh, a tantami cu ka rat sal tikah ka hnenah siangpahrang a ṭuan ding ih leilung a nun sung rori ah a let 100 in ka san sal ding. Hallelujah. Cumi te si ka duh zetmi. Asile unau, cuih thuthup ngaingai cu co thei dingin ziang a ṭul, ziang so kan tanta ve? Crusade kan tuah le mal hi kanmah hnakin nan phang deuh i, "Sazapa, na tha sia pei maw, kan mal deuh ding," i ti ring. A sia lo. Ziangmaw caan ah US kan feh, minung a thawng kan thusim an ngai. A duh lotu va hnek awk rero ai cun a duh taktak tu hnen i thuthup minung 10 an ngai le tawk ka ti. Hallelujah. Ziang ruangah duh lo cingcing i barawk ciamco caan a si lo. A duhtu i hnenah, a rahtu i hnenah a rahter sin dingin pek a si ding i, a rah lomi cu a neih cia hman lon a si ding ti Jesuh i thu ho khawh a si. Curuangah cun tuiṭum i ka ron rel duh tak cu, cuih thuthup cu Paul in ziang a ti, a hlanah cun thuh a rak si i, sikhalsehla zaangfahnak caan a thlen tikah kan hnenah puansuah a um i, cuih Thuthang ṭha phurtu kan si cu kanmah i duhnak si loin Pathian i duhnak le Pathian i tumtahmi sawn rak si. Pathian i thangṭhat um seh. Cang 10nak. Tikcu caan a kim tikah Pathian in famkim tein a tumtahmi cu kha zo lo. Van ah siseh, leilung ah siseh, sersiammi thil hmuahhmuah hi finkhawm ṭheh i Khrih kha lu bik i ret hi a si. Tuisun ah ka sim zo. Bawipa i tumtahmi cu a tikcu caan a kim tikah sersiammi hmuahhmuah hi hmun khat ah a finkhawm ṭheh ding i a Fapa Jesuh Khrih hi lu bik ah a ret ding. Ziang ruangah? Thaisun ah kan zir ding i, ziang ruangah Eden hmuan Pathian in a tuah kan ti a si le, vancung uknak kha leilung ah khat seh ti a duh i, cuih Eden hmuan i uknak cu Adam hmaisa hnenah a pek i, sual ruangah leilung tlun i vancung uknak karhter ding kha Adam hmaisa in sual ruangah a hlo i, cuih Adam hmaisa i a hlomi cu Jesuh Khrih Adam neta pekin Adam ruang i kan hlomi thluasuah hmuahhmuah Jesuh Khrih hmuh sal ding hi leilung semtir hlan ihsin Pathian in kan hrangah rak tumtah cia si. Hallelujah. Cuih vancung uknak Adam ruang i kan hlomi cu leilung tlunah pek sal in duh a si ti kha. Cuih tikcu caan cu a kim tikah Bawipa in a tumtahmi cu sersiammi thil hmuahhmuah hmun khat ah a finkhawm ṭheh ding i uknak hmuahhmuah cu Adam neta Jesuh Khrih a Fapa hnenah a pek ding i kannih Khrih sung i umtu nehtu a simi cu amah thawn uktu kan si ve ding ti hi Pathian i tumtahmi a si ti kha Efesa bung 1 cang 10nak relmi si. 11nak, ziang hmuahhmuah hi Pathian amah i tumtahmi le ruahciami vekin a kim ṭheh. Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin a minung si dingah Pathian in in hril zo. Cumi cu amah i tumtahmi a si i a hramthok ihsin a rak khaukhih ciami a si. Falam Baibal te hin khaukhih ṭongkam te ron hmang e, ṭha zet. Khaukhih ti kha ruat lawk ti kan rel ṭheu bik si maw, tu si mal ti ka relmi kha. Pathian i tumtahmi cu a tikcu caan a kim tikah sersiammi hmuahhmuah hmun khat ah a finkhawm ṭheh ding i a Fapa Jesuh Khrih cu uktu lu ah a ret ding i siangpahrang a si ding i ziang hmuahhmuah i lu bik ah a si ding. Cuih a Fapa cu leilung a semtir hlan ihsin ziang hmuahhmuah uktu si dingah Pathian in a rak khaukhih ciami a si i cuih a Fapa Jesuh kan pehzom awknak thawngin kannih tla rocotu kan si ve ding cu Pathian i tumtahmi a si timi kha tuihsun ah malte ka rel i Efesa hi zirhsual awknak kan ti pei cu cumi lak khal i hman tam bikmi si i Efesa bung 1 cang 11 pawl, ziang hmuahhmuah i Pathian i amah i tumtahmi le ruahciami vekin a kim ṭheh timi kha tikcu caan a relmi si kha maw? Baibal ca na siar tik le kha ngai law, cafang pakhat te tla a thupi ka lo ti kha. Cang 11nak na siar hlanah cang 10 siar aw. Tikcu caan a kim tikah a ti si kha. Curuangah Pathian hi planning nei zetin tikcu caan amai caan te hnaṭuan ṭheutu Pathian a si i Pathian in ziang tik caan ah minung sual ah an tlu i nunau tefa i a suah sal ding kha amah Pathian a rel zo. Asinain ziang tik caan ah Mary pum sungin ka suak ding i ziang tikah thinglamtah parah thi ding i ziang tikah ka rah sal ding ti pawl kha amah Pathian in a tumtahmi tikcu caan sungah ummi si. Cucu ziang hmuahhmuah i Pathian in amai tumtah tikcu caan vekin a feh ti tikah nangmah na daithlan tuk ruang i accident na tonmi kha Pathian tumtah ti hlah, zianghman a sang lo. Na mol cet tuk ruangin na phone na thlak mi la, Bawipa i remruat a ziang man sai la. Nangmah i dai thlan si kha. Thungai au kho. Kannih Laimi Pathian thungaimi pawl hi le ziang huaha lo le. Tuihsun ah ka rel, fimnak thlarau si, tuzan i kan rel dingmi hi. Fimnak thlarau cu kan pianthar hlan hnak kan pianthar hnu le fim deuhdeuh ding si cu. Kannih Laimi cu pianthar hnu i aa deuhdeuh kan tam. Thlarau Thianghlim in nazi nei lo ruangah hmin thangṭhat siseh ti vek mai. Thlarau Thianghlim in nazi nei lo duh paoh i cangvai a si lo. A fimmi thlarau a khaw si. Cui a tikcu caan, amai a tumtahmi tikcu caan kha theih kha tum aw hlah uh ti. Kan holh ta ding. Jesuh thihnak in a tho sal. Siangpahrang dingin Judah mi pawl an rak ruat. Siangpahrang dingin an ruat i an thlun i a thi. Siangpahrang ding kan ruatmi thi si an ti. A tho sal an ti. A tho sal an theih cun an lungawi tuk thlang. Siangpahrang ṭuan ding hmang an ti, van a kai zik zawng te ah. Tui ka relmi hi Tirhthlah bung 1 cang 7 um ding maw? Bawipa, Israel mi i uknak pawl cu tui caan ah maw na pek ding, tui caan ah maw siangpahrang na ṭuan ding, tiah an sut i Jesuh in ziangtin a sawn? Cui tikcu caan cu nannih theih a ṭul lo. Ka bet ding. Cui tikcu caan cu nannih theih a ṭul lo. Nannih theih ṭulmi cu Jerusalem ah in hngak uhla, Thlarau Thianghlim nan co ding ka lo pek ding i leilung tlun khuazaram kip ah ka thuthang ṭha nan phuang ding a tawk a ti. Ziangtik caan ah siangpahrang ka si ding i ziangtik caan ah ka ra ding ti hi nannih theih ṭul lomi sungah um a ti. Hallelujah. Kannih cu theih ṭul lo timi theih kan cak. 2000 kum ah ra ding ti rel hi kan tam. Reverend Nung Kam in 2000 ah ra ding ti he la maw, au le pansawng kan um lai ah thinhmuah ti phang thluh. Zu in hlah uh, thiang lo lawr lo ding ti si. Lawr lo. Na pansawng tlangval pawl an thinheng, Reverend Nung Kam ra, Pu Nung Kam, mi thinhmuah na ti phang thluh. A ran in a rat si lo, an ti. Ti ngaihnak thei le, sabbai a nanmah pawl ruangah a ṭul sal. Nan piangthar ta lo ruangah ra sal nan cim ding si si. Nanmah ruang lo ziang rat a tum nan a ṭul sal. Piangthar uh, an ti. A ti ngaihnak len thei lo. Tahan ah va lan, gospel pacang pawl an rak pan. Pu Nung Kam, a ra ding kum 2000 a rat si lo. Ti ngaihnak a thei nawn le, ka ṭuat dan le ṭuat dan kaih lo. Ka ṭuat, ka ṭuat i 2000 si nain, a ṭuat, a ṭuat i kaih lo. Kha kha ṭuat rero hlah, nang i theih ban ding i a ret lo. Jesuh in ziang a ti, hi tikcu caan cu Fapa khal a thei lo i, Pa i remruatmi tikcu caan a si ruangah nannih theih ṭulmi sawn cu Jerusalem ah rak um men uhla, Thlarau Thianghlim ka lo pek ding i cahnak in nan khat ding i ka tette nan si ding. Hallelujah! Kan theih ding tawk i Bawipa i a sianmi a um i kan theih lomi sung i ta a retmi um a. Bible tlawng kan kai lai ah 2000 kum cu ra ding ti cu si ringring khawh. Khaipipa kan ti, Pu Than Hrang kan ti thei nan um ding i, tu Korea an um i, kan saya pakhat Clifford Van Thang kan timi hin 2000 Jesuh rat ding cu ṭuat rero ve. Kum 2000 cem zan kha Bible tlawngpi ṭheh kan kai lai si, 30, 30 in ṭhenter. Nan sual puang ah au law tu zan lo lawr ding ti si. Ka paih lo lutuk. Mifir vekin ka ra ding a ti au khaw, ti kan el lo re. Zan it pahnih lakah pakhat, sumdeng pahnih lakah pakhat ti ringring kha si. Pu Than Hrang cu Khaipipa ka ti, awi ti, ziangtin saw tu lai te na ralring maw ka ti, sia peng ralring tuk. Kan ralring tuk maw, na nu Khaipi nu thaw hin ihkhun pakhat ah kan i tlang ngam lo. Ziang ruah ti, ihkhun pahnih ah itmi lakah pakhat ti si i. Curuah Khaipi nu ihkhun parah kha itter, kei zial ah kha in lawr veve seh kan ti. Kannih Laimi kan rak bawh dan hi mak lo te. Bible ca kan feng lo dan lawmlam hi mak. Sumdeng pahnih lakah pakhat ti kha kan rel ringring i, zalai ah Sia Sum thawn crusade kan va tuah cu. Sumdeng pahnih lakah pakhat kan ti ring, thusuhnak kan tuah, zalai putar pan, Sia Peng, thu lo sut nik ke. Pakhat nan ra, sumdeng pahnih lakah pakhat nan ti. Khualtlawng pahnih lakah pakhat nan ti, kei le parol ka si. Zingthlap in ah keimah lawng sum ka deng. Jesuh cu ra sehla, ka sum maw lak deuh ka keimah ha lak. A ngeihnak. Bible i pahnih a timi hi ziang tla kan fiang lo. Pakhat a timi ziang tla kan fiang lo. Cucu si lo, one faith, one baptism ti nan thupi nan ngan te ka hmuh kha. Efesa bung 4 kan zir leh ding. Zumnak pakhat cu ziang so a si? Khualtlawng pahnih lakah pakhat a timi cu ziang so a si? Asile Jesuh a rat lai ahcun teh khualtlawng cu pakhat lo maw tlawng ke, pahnih lo maw tlawng ke, pahra an tlawng lo ke maw? Cumi tak cu a khaw fimnak nei thei ding cun, cui a thlarau kan neih hmaisak lo ahcun, cui thil cu hlanlai ahcun thu in a rak um nain, zaangfahnak caan a thlen tikah kan hnenah puansuah a si ti. Hallelujah. Cucu Paul i lungawi famkimnak tak cu mifim le mithiam pawl hnen i a thumi thuthup kha a tikcu caan a kim tiah kan hnenah a phuang i, cui tirhthlah kan si cu kan hrilmi a si lo, Bawipa i lungkim zong i feh kan si. Pathian min thangṭhat um seh. Cang 12nak. Curuangah Khrih sung i ruahsannak a nei hmaisa biktu kannih in Pathian hnenah sunlawinak pe uhsi. Nan hnenah rundamnak a thlentertu Thuthang ṭha a dikmi, khai tuisun i ka simmi ka si. Nan hnenah rundamnak a thlentertu Thuthang ṭha a dikmi thuthang cu nan theih tikah, nannih khal Pathian minung nan si ve. Khrih nan zum i Pathian in amah i ta nan si langternak ah hminsinnak cu nan parah a khen. Cui hminsinnak cu pe dingin a lo tiam ciami Thlarau Thianghlim kha a si. Pathian in a minung hnen i a kam ciami kan ngah tengteng ding ti langternak ah cui Thlarau Thianghlim cu amah khan a si i, a minung hnenah cui luatnak tlamtling in a pe ding ti kha theihfengnak tla a si fawn. A sunlawinak cu thangṭhat si ko seh. Tuisun ah ka sim i tikcu caan a kim hlan ahcun Israel mi pawl kha Pathian i hrilmi miphun an si hminsinnak ah lenglam vunzim a tan i, cui lenglam vunzim a tantermi pawl in Moses daan an thlun i, Thlarau Thianghlim Pentecost ni tikcu caan a kim hlan ahcun Pathian i hrilmi miphun hminsinnak cu lenglam vunzim tan a si i, Moses daan thlun i Sabbath i colh kha a si. Asinain tikcu caan cu a kim i Pathian i a thuhmi leilung semtir hlan ihsin a tumtahmi thutak a ron puansuah tikah lenglam hminsinnak a hlon i, lenglam daan a hlon i, rundamnak a lo thlentertu thutak Thuthang ṭha cu nan theih le veten, nan zum cia ihsin Pathian in amai ta nan sinak Thlarau Thianghlim hminsinnak cu a lo pe i, cui Thlarau Thianghlim cu kumkhua daih Pathian fa nan si ti hminsinnak hrang i kumkhua daih amah khan a si. Hallelujah! Kannih Laimi Pathian thu kan zir awk dan cu fel le veten vancung cabu i hmin van ngan, fel lo le vete van phiat sal ding lawng kan zir awk. Kan rualpa thi awl ah van a kai kem ka ti. A burbur i kai cu ka ngam. Lo le a kawhhran zong i kai cu ka ngam a ti. Pakhat tete van si dawk thluh ding cu ngam hlah kho. A ziang ti a burbur i kai man a ngam. Aw, Baptist hmuah kai ti vek i si dawk lem lo khi ka ngam pan te. Pakhat tete cu ngam hlah ti. Ka rualpa thi awl ah van a kai kem ka ti. Salapa van kai ding ngaingai i thil ṭha ka tuahmi ka thei lo. Cu van kai ding ngaingai thil ṭha na tuahmi na thei lo le hell na tla ding si ke cu. Hell tla ding ngaingai sual ka tuah tla ka thei cuang lo. Kha ti vek mai mai kha kan. Leilung semtir hlan si Pathian i tumtahmi a sunlawi zia le a tum zia ka, a hnget zia kan thei lo cu. Kannih ngaidan vekin. Zaangfahte nan ka lo sut tak e. Khumte ti. Kannih ngaidan vekin. Khumte hla hruai a fel lutuk, a fel le veten Pathian nunnak cabu ah Khumte. A van sual dal le veten phiat uh, phiat. A sir aw le veten ngan uh, Khumte ti la. A sual le phiat sal uh. Kannih ngaidan vekin vancung nunnak cabu khin sisehla a va bal awm e. A siar te theih kim. Rundamnak a lo thlen ngahtu Thuthang ṭha thutak kha nan theih i, nan zum ih nan cohlan le veten kumkhua daih Pathian fa nan sinak amah khan hminsinnak cu lenglam ah si loin sunglam ah catuan daih in Thlarau Thianghlim a lo pe si ti. Hallelujah! Cuih a sunlawinak cu thangṭhat uh law. Laimi hnen ih hla hruaitu ka si ding ti hi ka phang thei tuk ih. Ziangahtile phur takin kan sak ke aw ti deuh ringring a ṭul. Phur awkter ringring a ṭul. Vancungmi pawl in phur takin kan sak ke aw an ti ve lo. Thangṭhat tlak Pathian a si kha an mit in an hmu. Sunlawi tlak Pathian a si kha an mit in an hmu ih aana zohman an fial aw lo. A thiang, a thiang, a thiang, thangṭhat tlak Pathian, sunlawinak hmuahhmuah kumkhua amai ta siseh, tiah sunzan um ve loin zohman aana fial an thangṭhat a ti. Ziangruangah an thangṭhat thei? Thangṭhat tlak Pathian a si kha an mit in an hmu. Zawi sim an ṭul lo. An theih feng nunu cu zawi fial cop kha ṭul lo. A kannih nun hi um lo, acting sawng piah ta rang. Rihin caan hi kan cem. 98 tiang LBA ka um ka ti kha, Baptist LBA. Hi Joshua ih pa le pawl an dam lai. LBA khawmpi kan zawh le zuam awk hi tam thei. Khuitawk khua fala mawi ti vek mai. Hlarem van zuam awk hi neta bik zan ih lungawi thu van sim, kut van beng. Lungawi khawmpi ṭian kha pakhat kha um lo. Hai khawl pakhat nak la ding kan si nan pin khung zi kha hmat pe tuan te ruah ti vek mai. Laksawng la lo ih thinheng ih tlung ni. A va rak rau lo ih. Kan acting sawng piah le tam tuk. Baptist acting sawng kan piahmi si tam tuk ka bai hat thluh zo. Hnuai lam voikhat van tawh, tlun lam voikhat van tawh. A lai van culh ti vek mai. A pacang pipi kha mi rak tawh. Pakhat van to ter ih pakhat in van kai tho ti vek mai. A ngaihnak hi a um lo. Pakhat hmaiah van suahter, pakhat in voi thum van hel ti vek mai. A paih kha nan paih cawk. 2010 ma si aw, pin khung zia crusade ka tuah hi. Khavek ti nan hlau, pin khung hi nan luar tuk. Nanmah thiam pawl nan si kha ti. Khavek thlarau kha si lo. Pin khung zi pa lungkim tuk. Saza peng khami kha cu do aw. Mi an lo soisel le ka lo bawm ding. Inn sungah keimah ka ṭhuah hai ding. A ka pa ziangah so acting sawng reng reng cu, acting sawng reng cu na uar lo reng reng nang te ka ti. Kan nu le pawl an zir, thlakhat an rei. Nau um ka paih nawn lo. Nupi pawl acting sawng an zir, so kan i nau khan rak um ka khot tuk. Kha cu va rel vivo, an lo ti le kei bang ka do hai ding. A rau lo i. Khristian nun zamawi kan sinak lenglam hminsin kha khavek ah a si lo. Nan sungmuril sawn ah Thlarau Thianghlim cu a lo pe ih, cuih Thlarau Thianghlim cun a fim lomi khal a lo fimter ding a si. Hallelujah! Tuihsun ka rel kha, a fim lomi hman a lo fimter ding. Cang 15. Bawipa Jesuh nan zumnak le Pathian minung parih duhdawtnak nan neihzia ka theih thawk vete ihsin kha, nanmah ruangah Pathian hnenih lungawi thusim ka cawl dah lo. Ka thlacamnak in ka lo cing ringring. Cule kha, kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian, a sunglawimi kan Pa in nan hnenah Thlarau lo pe ding in ka dil. Cuih Thlarau cun a lo fimter ding ih Pathian nan hnenah a langter fawn ding. Cuticun Pathian cu nan thei ding. Hallelujah! Nan hrangih thla ka cam tinte hi ka lo cing ringring ih, maw Pathian, Efesa khuami pawl hi Thlarau Thianghlim cu pek hram aw tiah ka lo dilsak. Ziangahtile cuih Thlarau Thianghlim Pathian ta nan si hminsinnak cu nan sungih a nun ngah a si ahcun, cuih Thlarau Thianghlim cun a lo fimter ding ih Pathian ih duhzawng kha a lo zirh ding. Hallelujah! Sia Eng ih hla ka duh zetmi pakhat cu, Bawipa cun nau bangin in um, in duat a ṭaangah in pom. In thlahthlam siang lo, a kut nem in in hruai. Nun dan mawi tuah ding, tuah lo ding, ṭong dan ding tiangin in zirh. Hallelujah. Tuihsun ih ka sim kha. Cuih thlarau cun ṭong ding le ṭong lo ding tiang a lo zirh. Cucu van kan kainak ding men ah in pek si loin, Pathian fa kan si hminsinnak hi amah khan i tawk men ti si loin, nitinte kan nun ah Pa ih duhdan kan theih theinak ding ih in zirhtu ding Thlarau Thianghlim a si ruangah, nan hrang ih thla ka cam tinte ka lo mang ring, ka lo cing ringring ih, Maw Pathian, Efesa khuami pawl hi Thlarau Thianghlim cu pek hram hai aw. Ziangahtile cu Thlarau Thianghlim cun a lo fimter ding ih Pathian ih duhmi kha a lo zirh ding a si. Cang 18nak. Ziangbangtuk ruahsannak nei dingah so a lo kawh ih a minung pawl hrangah a tiamkam ciami cu ziangtluk mangbangza so a si. Amah a zumtu pawl sungah a hnaṭuan theinak huham cu ziangtluk in so a tum ti tla khi hmu thei dingin le a tleunak tla nan hmuh theinak dingah nan thinlung lo ongter hram seh, tiah a hnenah thla ka cam a si. Kan sung ih a ummi cahnak cu kha ka nolh ding. Kan sung ih a ummi cahnak cu Khrih thihnak ihsin a thawhter hnuah vancung khua a vorhlam kap ih a totertu Pathian ih cahnak huham thotho kha a si. Jesuh Khrih a thotertu thlarau huham, thihnak nei, thlan nei, sual nei a thotertu, Jesuh Khrih a thotertu Pathian ih cahnak Thlarau Thianghlim huham kha na sungih a nungtu thlarau thotho kha a si. Hallelujah! A danglam lo hau. Thihnak ih a thotertu, Jesuh a thotertu kha tuihsun ih na sungih nungtu thlarau a si ih, cuih na nun cu a lo uk a si ahcun, na nun ah ziang dang man a lal lo ding ih, nangmah lo nehtu le lo uktu ding hi pakhat man um lo ding hi leilung sem tiin hlan ihsi Pathian ih tumtah cia a si ti. 2010 Falam ih crusade kan tuah lai, Siafai thawi kan tuah lai. Aaron Kianghrol timi hla kha Siafai phuah lar kan sak nuam em em. Falam biakinn pi ah minung 3000 lai. Aaron Kianghrol ti kan sak ih David lungherh den, Samson ih raldehnak lak kha ber uh kan ti. Mi cak Goliat ṭihnung kiosa that theitu kan nei, kan lam rero nuam tuk. Ka sermon ih Falam u le nau pawl, mi cak Goliat ṭihnung kiosa that theitu thlarau kan nei ahcun, ziangah so kan kuak cu kan thah thei si lo? Falam pacang pan sia peng na ti men, kiosa nak na cak sawn ti awla. Mi cak Goliat ṭihnung kiosa that theitu thlarau nei si ahcun ti. A ziangah kuak cu na thah thei lo? A poi lo na ti sung hi cu na that lo hrimhrim. Bawipa ih duh zawng le a lungawi zawng ih hawl uh ti a si hi. Ka nolh ding. Laimi cu thu in suh tikah Thantlang peng khuate pakhat Salen khua kha va feh ih crusade kan tuah ih, niruk ni tlawngkai niruk thusuhnak um ding an ti, kawhhran upa pakhat a ding ih, Sia Peng, awi, ka ti. Kuak fawh hi hell tlaknak si maw? Ngai lo. Laimi kan thusuh cu hell tlaknak a si maw ti cia khi si kan suh ngam. Pathian in a duh maw ti zohman in sut dah lo. Pathian a duh maw ti in sut uhla duh lo ti olte kan lo sang ding cu. Nan thusuh a har venak cu hell tlaknak si maw ti deuh. Hell tlaknak a si van ti le khon phiat ding ve. A si lo ti le lungawi tak ih fawp ding ve. Hell tlaknak a si maw? Ka pa, hell tlaknak ti cu, kuak fawh hell tlaknak ti cu Baibal ah ka va hmu lo ve. Baibal an ngan lai ah hin kuak ti vek tla hi rak um lo si ding an ngan lo ve. A si ahcun kuak fawp cingin van kan kai ding tinak maw si? Aw, van kai le kai lo lam sawh cu e, kuak fawh fawh lo lam si lo ding. Baibal ih ka hmuh thei tawk cu amai hminsinnak Thlarau Thianghlim a nei lomi paoh hell si mai. Minsinnak na nei a si ahcun na fawp cing te khal na kai ko ding, zaangfahnak hau kho a si, ka ti, lungawi tuk. Fawp cing in ka kai ding maw? A ti, a va nuam. Nangmah hi tuante kan khua ra ding na si nain. A ziangah maw ka ti, event pakhat a ra kuak fawm uh a hell ah in thlah. Ka thin a bang tuk. Kawhhran upa ṭuan cing in ka phiat thei fawn lo, hell ah maw ka feh ke ka ti. Nang na ra in rak rundam, a va lungawi um. Bawipa ih duh zawng a si maw ti hi sut ngam aw. Hell thlaknak men ti aw hlah. Hell thlak ṭih men a maw Pathian na biak? A te tuk lai. Thluasuah hmuh duh ve na maw Khristian na si? A leitlun thluasuah hmuh duh ve na cun Khristian si a ṭul lo. Khristian pawl in VCD kan suah ih rawl ul in thla kan cam ih kan zuar thei lo lai ah. Lady Gaga le pawl Satan an bia ih leilung tlun ah million million an ngah ko. Na ruat dah maw? Leilung thluasuah tla hi cu thluasuah duh men ah Khristian si duh hlah. Tu leilung tlun ih lar bik hip hop, Eminem, hip hop siangpahrang. I worship Satan timi symbol zangah tattoo thu ko a. Satan an bia, ziangtluk in an lian, ziangtluk in mi an hip. Annih pawl kum khat ah concert voi khat an tuah, kum khat an vuai ngui hi million 200, 200 an ngah. A kannih rawl ul cing tein VCD te kan suah ve, a zin hman suak lo. Malaysia pastor kum 3 ka ṭuan lai ih har bik cu VCD zuar si. Khi lam in in ron kuat, CCF biakinn hmai ah voi khat zuar ah pathum tla kan ret. Kan zuar thei nawn lo, kawhhran upa pawl, vengkip ih um kha dang 30, 30 kan zem EC pawl. Pakhat in khop tuk thlang. Sia Peng, thil dang ah cun a thu ka lo el lo ding. VCD zuar cu ka khop tuk, ka lo el ding. Ziangahtile ka kuan betmi tam tuk. An suahmi le hrekkhat cu ka zoh ih ziang ngai si lo. Kannih khal computer an ceih aw ve sehla kha tluk cu kan si ve ding. An suah ceng vek a si le hitin kan ti thlang ding ti, ziangtin ka ti. Suah ve hai seh, kan suah ve ding ih zuar aw nawn lo in a VCD in kan thleng aw ding. Nannih suahmi le kannih suahmi kan ti, kan thleng aw mai ding. Kannih pawl he tiah thlacam in kan in bawm uh ti ringring a ṭul. Annih zum lotu Satan bia men pawl ziangzat uan ngui an nei. Voi khat concert an tuah ziangtluk an lian. Na Khristian sinak hi leilung thluasuah men a si hlah seh. Leilung semtir hlan ihsi Pathian ih tumtahmi sungih telbanmi na si kha ziangtluk thluasuak men a si. Hallelujah. Cuih thuthup pawl cu a hlanah cun thu in a rak um nain kan hnenah puansuah in a um zo a si. Cuih kan sungih a nungtu Thlarau cu Jesuh Khrih kha thihnak ihsi a thawhter ih, Pa ih vorh lamah va a toter ih, kumkhua daih zianghman ih siatral thei nawn lo ding ih, thlan neh, sual neh, thihnak neh ih a thotertu Thlarau kha van ah um men lo ih, na sungah, ka sungah a ret a si. Pathian min thangṭhat um seh. Cuih Thlarau cun nan nun pumhlum ih lo uk seh law, cuticun Bawipa ih tumtahmi le duhmi cu a lo zirh ding ih nan thei ngah ding a si, ti kha Efesa bung 1 cang 20 simmi si. Netabik 21nak siar ding. Cutawkah Khrih cu uktu a si ih vancung ih uktu dangdang siseh, thuneitu dangdang siseh, bawi dangdang a ummi pawl tla siseh, an tlunah Khrih cu uktu bawi a si. Hi lei khawvel tlun ah siseh, a ra leh dingmi leilung tlunah siseh, thuneitu pawl hmuahhmuah tlunah bawi bik a si. Pathian in Khrih ih hnuai ah ziangzongza a ret hnu ih ziang hmuahhmuah ih tlunah bawi a si tiin kawhhran ih lu ah Khrih cu a ret. Kawhhran cu ziang hmuahhmuah a famkimtertu Khrih ih ruangpum a si. Jesuh Khrih ih sungih kan umnak thawngin vanlam thluasuah le thlarau thluasuah hmuahhmuah famkim zet ih kan co hnuah zumtu hmuahhmuah finkhawm aw cu kawhhran tiah a ko ih, cuih kawhhran cu Pathian in ziangah a din ti le leilung semtir hlan ihsin Pathian ih tumtahmi hmuahhmuah kha leilung tlunah ziang co so a si ti fiangtertu ding le ṭuantu dingah kannih kawhhran hi Jesuh Khrih thisen in a lei a kholhfai ih leilung ih Pa ih hmel tilangtu ding le Pa ih duhnak le tumtahmi tifamkimtu dingah a retmi kawhhran kan si. Cuih kawhhran ih a ruangpum cu Jesuh Khrih a si. Kan zate hrangah Bawipa in thlawsuah sak seh.